hongain thu ma hi minlo ngai thlak luan sakram turin kan ngen chewa kan thon thu kal lai ton kwa hi abung akim lo zeu zeu maya ti hian hemi thon thu hi chu han ti to mai taila thon thu thar nakzana tangin ronda kan tum mai donia pasal tha ton ko papa bung som palina ziek tu ma faka khiang te ton kwa hian par bunga hian nula mel tha in an mel that na manga in dona le boina achok chuak thei ang main pasal tha ani na amang tangkaya man ruwa amang ve mai ani zing kho avar fela ton ko te ho chuak tura anin siam meu chuan parbung khonula mel tha pathum te chu in sum zo to hek lo le ton ko beturin an chuak ta thap khania ma se enge chan an mu in tha tu ten kan mangai te thi sen an luan tir manani kha in ruak talawani le min han hriat tir donia phubalak na azonga na lo ber ani zo kha in tha tu te chuan kan khuamin ram sakin thi sen tam takan luan tira kan lal ngei po achin hriat lawa a om tak hi ti in a chang bung ngat si in dona a hian moi lo le thiang lo a om tak tak ngai lo ti in a in hersan mak le ngal sang berite hotan soi thei a om to lo soi remi ero a hoi sang rufe thung a ton temeng moi hian angai sak thiam riau atura hi ton ko hian a seng zelin son man hi an thing dot zut mai long mo chu zong hriat phak wani ho si lo parbung nula mel tha te ero zakun lap chunga phei khai jang lo zet chungin an kir le ta nak khania an tha tu te ti sual an phur ani ta bere parbung lal sai room ero tap zola indom kun tlokin mual mam ka chil dara ka chimi tia kum tam ralta a mai uang taka hoi kual velani kha tuna zong akut zur triak to le atha po athum tran mek lain ati sual chuan a phave tatlat a khomi tia alo chhal thin ngeile asal cham bangten a khuwa an chhuwa san tur thom chu hre theilek lawa achak ber ome ton ko te hola rimup mupin thom an dim lo na samai si an bung bor na samai si nen kal asot don lo top mai karla ahlaphian bok nen ran te phei chu keng am lo tur chuan anin awlang lang hlom renga khothar kai tur te po an rum zok nia upasai le na chumel ronin athu hnuaya an kunta aro rel na le akam liam tura an thlek ron thup lain upasai le na chuan thuam loi thlur kung lo hnai te u pulai nokapo kha lo hnai se ruwa man na isiam tlang te ang aron ti tatlat an boruak hap adang tran ta dere eng kho kha a an ngai lo khual buana tan ba ka an lam chuang ngai lo buan chak thlur le na te ho mel chu mu thein adang lam dor theinia pusai le na chuan enge in ngai ve dan le kei ka ngai dan chuan ka tupa te khuale kan kho hlui ni bok hi pan phot mai ta ila an lal hian min lo pom che kang chumo min lo pom ta lo ani le khodang lal kan bel mai tur la ni chuan ti in aril ru om chu a soi chuak pura midang ngoi thiep kara thuam loya chuan pusei kei ka ngai dana chuan khokhat han bel tur chuan kan thahnem ma in ka ria tin khwal han chan le kol vel ai chuan I ho ngeya khothar sa sin kalonap ni ti in kam ache khum thuaya reng lian le thlur ku ngala chuan an lo pompui na samai chuni in pusei lian ala chuan ngoi te u kei hi lal kani ang mo a o mina ang lo lutuk tar mai kani to hi ti in tran a kho na sale ngal viu na nga an nor ron tatlat box inen reng lian chu ding chuakin kei ni ho hian pusei lian hi kan chungaro rel tur le kan lalatan kan du tlang ani lom ni ti in o chuata mi pui lam la an lo phur na samai chuni in lal sei le na dam areng ro se kan lalatan kan pom che I khomi pui tha le rin takni kan tumang
an ti rual ta thup maya pusei le na phatna le pharakol vel chuan omzia anei thui lo na sate e engpo ni se mual mam khuwa chu ipan phot mai te ang ti in kal an rem le tatopa chang chebang bora chuak le ran tenen an ni nuk awang chuan kalpo an kal sot lo deuh chu ni e kara zan sari an ri hnu chuan tlema hruai tu chin chuan mual mam an dai lut ta ton kwa chuan ma hruain an kot kai an moi ta wanga kanu lo chuak te tunge ka kianga ding hi han ente i hriat mi ni em ti in zona azota than zuali po afapa angai tu em mutmu po tu tir thei lawa siam tu o chu a hriat rualin aron chuak zui thuaya ton kwa kiang maya pa upato lam apa rual vel loading chu chiang zetamel chunga ron chuk thirin a oi tarai mai lom lu ta wanga rol chu atrap meu chung hian apa lam hoin aron tlanta thinnu thole ang hiala makti na le lom na khat chunga ko in pa fa thisen chuana in a then ran te chu thisen chuana ve kin a in ko tir le ta an hlim awasang em pasal tha than lira lal in kai po man mo taka aron tlan ngal dorin tlangwal then khat ten bengwar chu in an lal an lo han puwat alo ni an lal le upa te po than lira hian thil omzia alo hril chiangkel kol to boka an ron man mo vengang mai mol mam tlangwal then khat ero chu tianga tam mi pui kot chu alaba an mu ta ka chuan a then hriam lo choi ru tok an om nok bok khale kanu kapa silai le athat tu room le na lu chu tia ton ko hun chua chu than zuli chuan ban vatin room le na lu vun chu diriam tak hian achil achak zui tuara zalian ente ifapa irilara chuan ithisen phuba chu alata thamuang takin chol toro o pial rala kanin to khom don nia ti in silai chu achul ta hliawe sai hlira te u naw an ron tlan thleng ve ta chia ton ko chu ron panding nalin sai hlira chuan mela tile namkat dor churualin ngur kunga chuan alo nam let nok boka ton ko chu phar chuakin ka in pe e kanun minzu sham ru tianui sungin kot chua lama kanu pui hual karon hon der mai sin ti in an beng hol zong tak thu achak chuak ta ngur kunga chuan do lo mai te ati tak na nga oi deuh chung si hian iti tak takem ni ti le kot chua lampan arwal ti dera laltin khuma chuan upasai le na chupan na in he khonei tu takini na alangai renge ka wang khuwa thisen senga in lo sa ena hian kan lo lo ma che karo rel na min tom pui tur le min thut pui turin ka ngen che ati chuak ta thuam loi te ho chu thodeu huain mol mam lal tin khuma an mu chuan khodang pakai san ngai tura an da lo ma se an lalata na an lo pom to upasai le na chu din mun sang taka da zet an phuta wang chuan laltin khuma chu an hnai ta thuaya lal le upaten an khwal an khoron pan tu te chung chang rel tura lal in lam an pan lai le upasai le na te thuam loi te ho nen ke an pen lai chuan ton kwa chuan sai hlira chu ko falin ka chhuwa don hnaya kan boina rukha enge ni ta zel nola le khoma no pui chung chang kha ti in zona atpeta ani rengla taka khatianga nola le khoma no pui tlanta zui tu mol mam wal te khan nola te kha wanang ching tange khan nia meilian khuwa an kai dan le trial moi sakein alo se dan te soi kain nola kha ruai kir mai kan tum lain an lal khom sanga kha alo min man tlat peka alo rem ti reng lo mai ni lovin an pasal tha buluk zet mai chuan athawang aron ho na tat sia kanin ma chon ta ni khamo hei awa nei zo ka tangin no la lu le aro hlutlan puinen lam
khua kan ron kir pui le ta zoka chuti rualin iron mu in ka ringa ral veng po kan in da ru ta hial ani kha million lal khom sang mela lung oilo na khan rol rala chet aron lak bai te po kan hlauru ve dewani ti in sai hlira chuan million pasal thanen anin be chungchang chu im chang lo zet chuan a soiliam pot puata ton kwa po bungat ngatin o chutianga nung lama mit nei ang maya omreng ai chuan keima ni hian vapanila ani mayalom hei kanu te in nei nila anai to hle bok nen lal in thu chuaka zira ral relvat angai ani chu tia in la thu pui fun fashan maya o nei ta ka chuan ngur kunga chuan khangla nga che khatin in la thu pui fun fe te su ton thim tia pet pop chu rolin an nui hole ta hama kot chua lam panin an pen hota soiremi mu an du tlat si khokot chua moi muka lo thu khom ton ateruala parbung chua san tu te chuan ton kwa te chu lo mel deuh thupin ton kwa chuan soiremi chu anui suka mei thai koile ni lam apan puita ani hi ania tia an ko mu zet zong sai hlirale ngur kunga derna salutuk soi chuak hre si mel hriat lo ma a hanin tumle zot rem to si lo pi koile ni la habal lang sewin alo la nui zui oi kani ka pet pop zok na nga tia an phun sup mai zong ngur kunga chu alo nui chuak huka taya engtin a ka kummo atam ve to riu asin ti in pi koile ni chuan sai hlira chu alo la chang zui dir chur chunga kal kiengin soiremi kiang chu apan puita zoka ngur kunga chuan thlek vungin ka oilo tona ati chuak mol top peka soiremi la chuan angai na hriat lo mel fe hian engmo alo ti sep le ngal soi chua lung chi ni to heklo a englo mole ka ain a upa fe che tia ton thi me hian ti in ngur kunga chu ariat noiral tangota tiru khua ilut photang u tia ton kwa som na ang chuan khua an pen luta mol mam khomi le sa ni thin ten lim te a an lo tual chaina thin mol an han dai lut le zet zong an lung hlui lengin mangai famta te runan to lai te an mitha a lo lang zutin rol chu me hian an kuk tarai hlome an dem om hau seilo chu tianga to na te kot kaya an rik mup lai le to na nu te ho po an ron chu ve ta ka an mel hriat lui ladam te ne na anin tra khum roi lai chuan laltin khuma ho chuan upa sailian te pon an ron po ve le ta khonge kalai chin u nau thar te chu tia laltin khuma o zangwa chuan boruak ron siam dang lamin in wang khua in ron thleng le ta kei hian heti zat ro hlu lo luang lu thi kalwan tlang tir le moyang mo ateu lo mai he khu a hian zalenin ni e mi chheveng a om to lawanga salmol a om to hek lawang ho u karo hlu te u lo hnai te u he khonei tu upasei liana ka khon bol min nizui ta ho nge hian indu nalai takko kula ta chuan indu ang takin inin beng belang in lalni tlin don lo ma ila in ban phaka ka om zelang tia oron nei ta ka zong ton kwa chuan laltin khumadam rengro se ti in o chuata midang ten lo zom halin khomi pui anron hnaya nang tia pot kualin mikhwal anin chu ta sup mai mikhwal chang ve lo ten in phel talang u tia anlal an ngen na chu al lo tling talo ole tikhan idu tokila comment lama kan ngai tan te kanan soi sap don dia